Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Дзырд цыд дзуары арӕзтады фарстытыл. Президент йӕхимӕ райста Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчеры. Хицауады сӕрдары къухдариуӕгадӕй уагъдцӕуӕг ӕмбырды дзырд цыд паддзахадон унитарон куыстуӕтты архайды фӕдыл. Цалдӕр боны фӕстӕ ахуырмӕ. Куыд цӕттӕ сты скъолатӕ ног ахуыры азмӕ? Президент Бибылты Анатолийы ӕрхуынмӕ гӕсгӕ Цхинвалмӕ ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг алчер Леонид. Абонӕй паддзахады сӕргълӕууӕг райста йӕхимӕ. Фембӕлды тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли фембӕлд Алайнаг ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуккаг епископ Леонидимӕ. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрхуыдта президент йӕхӕдӕг. Епископ бабӕрӕг кодта Цхинвалы централон хайы цы аргъуан арӕзт цӕуы, уый. Я имел возможность сегодня посетить храм. Купол уже накрыт, колокольня стоит, идут отделочные работы. Не хотел бы забегать вперед, но я думаю, если Господь благословит, к концу октября уже строительство будет завершено. Епископ бузныджы ныхӕстӕ загъта аргъуаны арӕзтадыл чи кусы, уыцы адӕмӕн, куыстытӕ конд цӕуынц рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй банысан кодта уый. Наши с вами люди, проживающие здесь, конечно, они понимают, что они строят этот храм для себя. Ну и, конечно, плюс еще те многие тысячи людей, которые находятся здесь, являются гражданами Российской Федерации, это и военнослужащие, это люди других специальностей, конечно, которых тоже нужно духовно кормлять, и мы это с вами прекрасно понимаем. Епископ Леонид ма загъта, зӕгъгӕ, ныфс ис, чырыстон динӕн Хуссар Ирыстоны паддзахады ӕрдыгӕй алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кӕй уыдзӕн. Я вижу ваше доброе желание, я вижу ваше доброе сердце, которое стремится привнести благополучие, мир и здравый уклад на ту землю, которую вы возглавляете. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, епископ Леонид стыр хайбавӕрд кӕй бахаста аргъуаны арӕзтад ӕмӕ чырыстон дин фидар кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Я вам хочу выразить огромную благодарность еще раз за ту работу, которую вы проводите здесь, непосредственно при строительстве православного храма на территории Южной Осетии, на территории Цхинвала. Я думаю, что молитвы, которые будут звучать в этом храме, их Господь услышит, и Южная Осетия будет идти по пути процветания, развития. Паддзахады сӕргълӕууӕг загъта, чырыстон дин кӕй хӕссы монон иудзинад Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмтӕн. Нӕ Конституцийы дӕр бӕлвырдӕй фыст ӕрцыд, чырыстон дин нӕ республикӕйы кӕй у сӕйраг религи, банысан кодта президент. Нам очень хочется, чтобы православие в Южной Осетии, оно было той основой, духовной основой, на которой мы будем поднимать и республику, поднимать и духовную составляющую народа, и с Богом и с верой идти вперед. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Мӕскуыйаг патриархат Цхинвалы цы аргъуан аразы, уый пъланмӕ гӕсгӕ арӕзт фӕуыдзӕн октябры мӕйы кӕрон. Арӕзтадыл кусы бынӕттон компани. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый федта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Мӕскуыйаг патриархаты аргъуаны арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ кӕны. Аргъуан арӕзт цӕуы горӕты централон хайы. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕй ӕмӕ кусджытӕй хъуаг не сты. Иу рӕстӕджы объекты кусы цалдӕр бригадӕйы. Кусджытӕ архайынц бӕстыхайы мидӕггагон куыстытыл. Тагъд рӕстӕджы та рывналдзысты аргъуаны алфӕмбла ӕфснайынмӕ. Арӕзтадыл архайы бынӕттон арӕзтадон компани Мегаполис-Т. Ведутся сейчас по фасаду, как вы видите. Планируем закончить в течение 2 недель. Также одновременно ведутся внутренние работы, внутренняя отделка фасада. Приступили уже к благоустройству территории. Планируемая сдача объекта у нас октябрь месяц. На сегодняшний день все материалы уже завезены. В плане работы они проводятся все по плану. Рабочих сейчас задействовано на стройке более 30 человек. Более 30. Аргъуан арӕзт цӕуы византиаг стилыл. Мидӕггагон ахорӕн куыстытӕ та кӕндзӕн уӕрӕсейаг компани. Чтобы сдать объект в черновом виде, внутри, я имею в виду внутреннюю отделку, а уже чистовую отделку и роспись будет проводить другая компания. Коммуникации все практически сейчас уже заложены, проведены к объекту. Они практически на стадии завершения. То есть на следующей неделе мы уже приступаем непосредственно к благоустройству территории. Финансовые средства выделяют и на церковь выделяют фонд Андрея Первозанова. Это их проект. А по благоустройству это включили в программу, в инвестпрограмму. Аргъуан арӕзт Андрей Первозванный фонды финансон ӕххуысӕй. Арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой фарон сентябры мӕйы ӕмӕ йӕ октябры кӕроны хъавынц фӕуынмӕ. Тыбылты Эльвира Багаты информацион рауагъд «Абон». Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы сӕргълӕудӕй цы ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уым дзырд цыд паддзахадон унитарон куыстуӕтты архайды фӕдыл. Ахӕм куыстуӕттӕ республикӕйы ис фӕндзай. Сӕ фылдӕры финансон хӕдзарадон архайдмӕ ӕвзӕры бирӕ фарстытӕ. Паддзахадон унитарон куыстуӕттӕ хъуамӕ республикӕйы бюджетмӕ фидой хъалонтӕ. Уыйӕдты ма ӕфтиӕгтӕ хъуамӕ хӕссой пенсион фондмӕ дӕр, фӕлӕ уыцы хӕстӕ ничи хӕст кӕны. Ивгъуыд аз хицауады паддзахадон унитарон куыстуӕтты финансон хӕдзарадон архайды фӕдыл райста уагӕвӕрд. Хицауады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уагдӕтты къухдариуӕггӕнджытӕ уыцы уагӕвӕрд хъуамӕ сахуыр кӕной ӕмӕ сӕ дарддӕры куыст кӕной сӕйраджыдӕр уыцы уагӕвӕрды фӕлгӕтты. Это постановление у всех было на руках, ознакомились. Оно довольно объемное, здесь все подробно расписано, как составляется план, как представляются отчеты, форме отчетности, форме показателей, форме трудовых договоров с руководителями, расходы на оплату труда, и все. Здесь все прописано четко. От 7 июля 2016 года группы Республики Южная Осетия обязаны предоставлять до 5.09 текущего года, вообще каждого отчетного года, свои планы деятельности на следующий год. Планы утверждаются курирующими ведомствами. Срок утверждения планов на планируемый год, на будущий год, это 5 октября года. Так, согласно постановлению 33, невыполнение плана свыше, чем на 20%, может становиться основанием для расторжения трудовых договоров с руководителями ГУПов. Республикӕ иууыл масштабондӕр арӕзтӕдтӕй сӕ иу Гуфта Къуайсамӕ фӕндаг ныртӕккӕ куыст цӕуы Хъемултайы хъӕумӕ хӕстӕг. Уый ӕмрӕстӕджы ма кусджытӕ архайынц Дзауы поселочы тротуартӕ арӕзтадыл. Дзауы поселочы ГУП Дорэкспострой-ы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой фӕсвӕндӕгты арӕзтадмӕ. Мӕйы размӕ та тротуартӕ ӕмӕ асфальтыл фыццаг цъарӕвӕрынмӕ ӕрывнӕлдтой Хуыцъейы хъӕуы ӕмӕ ныр сты сӕ фӕуынхъус. Кусджытӕ сӕ куыстмӕ ӕрывналынц сӕумӕрайсомӕй ӕмӕ кусынц изӕрыгӕттӕм, цӕмӕй сӕ куыстытӕ бакӕной ӕмгъуыдмӕ, уый фӕстӕ та сывӕрдзысты фӕндагон змӕлды нысӕнттӕ дӕр. Найдет Яшан. Пешеходный переход даже не пешеходный тротуарный переход не. Mesela kalktam zerund borgyurtas, kalktam, основание сарыстам, иначе таканам асфальтмӕ. Feleszúgt kennisztem edesse. Jumai skuszani nam. Первый сентябрь мадам ком оздават кунт. Мы постараемся сами создавать к нам. Мы населенный пункт мы сабр не шиша. Юндарс каренчтер скоростай. Mas 120 megöllega inче van maramma. Фыццӕгӕм сентябрмӕ цӕттӕ кӕнынц фӕндаджы иу хай Дзауы скъолайы кӕртмӕ бацӕуӕны онг. Дорэкспострой-ы кусджытӕ дыууӕ боны дӕргъы ӕвӕрынц асфальт ӕмӕ абон кӕронмӕ фӕуыдзысты. Дарддӕр дӕр цалцӕггонд цӕуы Гуфтайӕ Къуайсамӕ фӕндаджы фадыг. Хъемултайы фӕндагыл асфальты цъар сывӕрдтой 300 метры дӕрддзӕгӕн. Гуфтайы фӕндагыл райдыдтам апрелы асфальт кӕнын. Наерендер ункусам абонӕ почти основной фестам аварийный участок ма хид зерот хид ме фестам асфальт кӕнын бач дета какие-то недоделки дета стоянка аразын чабон нам примикане те саразысты. Дорэкспострой-ы кусӕн техникӕйы иу хай кусы Хъемултайы фӕндагыл ацаварион фадыг дӕр ис уым. 13 километр ма 300 метр. Ерын кустета сайрог дершавинч мана возгжин участок кайфуна мавшира. Кустета са сайрог дерсте бетонун сайног бетонун кустета. А кустета са и 2% обонюн кусте фав пандогания цороди нораг фӕндаг цороди нораг Мӕ проектни норматӕ ӕркодтам 10 метрӕй къаддӕр хъуамӕ фӕндагӕн йӕ фӕтӕн. 15 сентябрмӕ асфальтмӕ цӕттӕ кӕнӕн куыстытӕ бакӕндзысты иууылдӕр ӕмӕ уый фӕстӕ рывналдзысты асфальт кӕнынмӕ. Кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ хъуамӕ фӕуой октябры мӕйы кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Дзулфыцӕн комбинаты ногарӕзт бӕстыхайы ӕвӕрд ӕрцыд нырыккон ифтонгад. Ног техникӕйыл кусын ахуыр кӕнынц кусджытӕ. Куыстуаты къухдариуӕгады пъланы ис сӕ рауадзгӕ продукцийы ассортимент фӕфылдӕр кӕнын. Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ иу хай ныридӕгӕн сахуыр кодтой ног ифтонгадыл кусын. Баззад ма сын кусӕн цехтӕ ӕмӕ кабинеттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй сифтонг кӕнын. Афтӕ ма зӕронд бӕстыхайы цы фӕсауӕрцтӕ аззад, уыдон кӕронмӕ хардзгонд куы рцӕуой, уӕд коллектив кусын райдаудзӕн ног бӕстыхайы. Закончим сырье, которое здесь находится на этом складе, переработаем его и параллельно складируем уже там. И я думаю, перейдем туда. Мы уже сюда на склад новое сырье не поднимаем. То есть остатки сырья, которые, естественно, на складе перерабатываются и перегружаются, и остальное все выгружается уже на новом складе, на новом заводе, здании завода. Дзулфыцӕн комбинаты кусджытӕ райгонд сты ахӕм уавӕрты арӕзт сын кӕй ӕрцыд ӕмӕ ног ифтонггарзтыл кӕй кусдзысты, уымӕй. Новое это всегда хорошо. Старое уже износилось. Очень трудно на ней работать. А вот новое опробовали уже, да. Получается хорошо. С первого раза не получалось, а сейчас уже сейчас налаживается, короче. Да. Комбинаты ног бӕстыхайӕ чинӕгтӕ кӕнынӕн ис алы уавӕртӕ дӕр. Нырмӕ дӕр сӕ ассортимент уыд алыхуызон, фӕлӕ сӕ дарддӕры плӕнтты ис кондитерон продукцийы хуызтӕ фӕфылдӕр кӕнын. Комбинаты директор куыд банысан кодта, афтӕмӕй сын ис алы фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй адджинӕгты продукци уӕй кӕной нӕ республикӕйы ӕддейӕ. У нас есть планы на нынешнее здание. Мы планируем мини-производство. Уже есть продукция по мини-производству, это консервное производство, молочное производство. И у нас есть наработки по консервному производству. Мы уже выпустили несколько видов вот, соусов, компотов. Сейчас закупили, вот сегодня буквально оплатили оборудование по производству джемов, повидла, хотя бы на нужды республики, хотя бы на нужды нашего предприятия. Мы сами закупаем сейчас за большие деньги вот это повидло. При этом все это ничего не стоит самому это производить. Цихъорваты Вадим ма банысан кодта, кусджыты нымӕц кӕй нӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн, алчидӕр кусдзӕн куыд куыста, афтӕ. Вполне возможно, что на новом производстве не будет столько рабочих мест, сколько здесь. И часть людей, это незначительная часть, может быть на первом этапе не востребована. Но я уверен, у нас есть уже свое видение, свои наработки, свои бизнес-проекты, что эти люди без зарплаты не останутся. До того момента, пока мы их обеспечим работой, как того требует Трудовой кодекс, они будут пока получать свою зарплату. И мы здесь создадим дополнительно рабочие места, без ущемления людей, в основном заработной плате, то есть люди сохранят свою заработную плату, ну, будут работать не в том, а в этом здании всего лишь. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн тагъд рӕстӕджы фадат уыдзӕн дзулфыцӕн комбинаты ног рауадзгӕ продукци фенынӕн. Кокойты Анжела, Цотиты Марианна, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 90 градусы, ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 10. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 16. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 28 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕн ма фӕнды зӕгъын, ӕмӕ нӕ информацион рауагъды фӕстӕ нӕ эфиры кӕй уыдзӕн дзӕнӕттаг Цыбырты Маринӕйы тыххӕй сӕрмагонд ӕрмӕг. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.